Фыццаг бакастӕй дӕм фӕкӕсдзысты хуымӕтӕг бирӕхуызон ӕртӕхтӕ, фӕлӕ бисеры кружокы архайджытӕн уыдон ӕвдисынц ӕнӕхъӕн дуне. Секци кусы 2006 азӕй фӕстӕмӕ, арӕзт у дыууӕ къордӕй, алкӕцыйы дӕр ис 12 сывӕллоны. Сывӕллӕттӕ аразынц гъӕрӕттӕ, сувениртӕ ӕмӕ сумкӕтӕ. Сӕ бон сӕ у коллекци кӕнын, кӕнӕ та ауӕй кӕнын. Алы предмет дӕр домы уӕлдай хъусдард, уымӕн ӕмӕ иу рӕдыдӕн йӕ бон у ӕнӕхъӕн композици фехалын. Фӕлӕ уым бирӕ лыстӕгдзинӕдтӕй райгуыры ӕнахуыр уацмыстӕ. Секцийы ахуыргӕнӕг Харебаты Фатимӕйы хъуыдымӕ гӕсгӕ, фӕрдгуытӕй куыст хорзырдӕм ӕндавы сывӕллӕтты рӕзтыл. Во-первых, развивать кӕны мелкий моторика тынг. Цветовой гамма дӕр бирӕ стецӕн, сӕ хъуыдытӕ дӕр варенчушы куысты мидӕг ӕмӕ алыхуызон саразын байдайын чи хъазӕнтӕ, чи сумкатӕ, чи шы, чи шы. Ӕмӕ сӕ развивать кӕны размӕ сытсын дӕтты. Уӕлдайдӕр мелкий моторика тынг развивать кӕны. Харебаты Фатимӕ ныфсджынӕй зӕгъы, алы сывӕллон дӕр кӕй у уникалон, ӕмӕ сын се сфӕлдыстадон гӕнӕнтӕ раргом кӕнӕн ис ӕрмӕстдӕр индивидуалон ахастӕй. Алкӕцы сывӕллонмӕ дӕр индивидуалон ахастмӕ, конечно, терпение хъӕуы, уӕдӕ куыд нӕ уымӕй. Ерын сӕ куы хыл кӕной мӕ сӕм гӕппӕй куы лӕууӕд, конечно, дыккаг хатт дӕм сывӕллӕттӕ нӕ ӕрбацӕуджысты. Ай скъола нӕу, Ам у ахӕм ахуыргӕнӕндон, кӕцы ран хъуамӕ сывӕллоны бацымыдис кӕна. Мадӕм хотя бы иу аз дӕр, дыууӕ аз дӕр сӕвӕйы ӕмӕ рӕствӕндагыл бафтуай сывӕллоны. Сӕйрагдӕр ахуыргӕнӕгӕн йӕ хӕс мӕнмӕ гӕсгӕ уый у. Секцийы хайадисджыты арӕхстджын къухты лыстӕг цӕппузыртӕй рауайы ӕцӕг аивадон уацмыстӕ. Давид Кологривый бисермӕ ӕрбацыд фыццаг хатт. Я сегодня пришел сюда первый раз, и мне очень понравилось. Я сегодня начал делать лошадку, но доделаю ее, наверное, в следующий раз. Мне ничего не показалось сложного благодаря Фатиме Вячеславовне. Она очень хорошо все объясняет. Я хочу в будущем сделать шкатулку и подарить ее маме. Абайты Амага радзырдта, зӕгъгӕ, йӕ бинонтӕн ӕхсызгондзинад кӕй хӕссы, ӕмӕ сын бӕрӕгбӕттӕн фӕрдгуытӕй конд уникалон лӕвӕрттӕ кӕй бакӕны, уый тыххӕй. Я хожу на кружок бисероплетения 2 недели и смогла много чему научиться. Я маме плела браслет, а сейчас я хочу сплести бабушке. Уым ис сӕрмагонд зӕрдӕйы равг, сабыр ӕмӕ уыцы-иу рӕстӕг хъарм. Алы ӕртах дӕр у чысыл радзырды хуызӕн, кӕцы сывӕллӕттӕ сӕхи къухтӕй ӕрӕмбырд кӕнынц. Уыцы радзырдтӕ ӕвдисынц сӕ фантази, сӕ удӕнцой ӕмӕ сӕ алыварс рӕсугъддзинад саразыны фӕндон. Алина Эльфимова, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд Абон.